Sinerissamut qanittumi aalisartut piniartullu kattuffiat SQAPK Ilulissani Hotel Arcticimi januaarip 16-ianni ataatsimeersuartoq suliassaaleqissanngilaq. Qulequtarineqarpoq sinerissap qanittuani imaani inuussutissarsiuteqarneq annertusarneqarli. Ataatsimeersuarnermi ammaavoq SQAPK 2013-imi februaarip 27-anni aallartimmalli ulluinnarni aqutsisuni ilaasortaq Erik Lange. Tikilluaqqusereerluni ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Kattuffeqarnermi ingerlatsineq imaannaanngilaq. Ingerlanitsinni ullumikkumut tamanna takusinnaavarput. Aamma ingerlatsisooqataasimasut tamanna tamarmik ilisimaarilereeraat oqaatigisinnaavara. Kattuffeqarnermillu aqutsineq siuttuunerlu amerlanerpaartatsinni takuneqarsinnaanngitsumik piumasaqaateqarpoq sakkortuunik arlalinnik. Inuiaqatigiinni tamakkiisumik malinnaanissamik. Inuiaqatigiinni inuussutissarsiutit aningaasarsiornerullu ingerlaneranni tamakkiisumik malinnaanissamik. Allanillu inuiaqatigiilerinermut tamanut ingerlaqataanissamik ilaatigut piumasaqaateqarluni kattuffimmi siuttuuneq ingerlatsinerlu pivoq. Soorunami aamma siuttutut, kattuffimmi siuttutut, politikeritut sulisinnaanermik tunniusimasariaqarnermillu piumasaqaateqarluni. Taamaattumik oqaatigisannik tamakkununnga nukissaqanngikkaanni kattuffimmi siuttuuneq asuli misilinniaannarlugu misilitassaanngilaq. Oqaatsikkut sakkortupput kattuffimmi siuttuunermut tunngatillugu, kisianni tamassinnut pissuteqavillunga anngukkusuppakka. Oqaatigerusullugillu ullumikkut ataatsimeersuarnermi tamatsinnut attuumassuteqarmata. Inuit tamat oqartussaaqataanerisa oqaluuserineqarnerat ilanngullugu oqaatigaa. Tamannalu siulersuisunngortussanut imaannaanngitsumik piumasaqarfiuneqarlugu. Inuiaqatigiinni tamat oqartussaaqataanerani ingerlatsiviusumi ullumikkut ikinnerussuteqarluni sulineq sakkortuumik sorsuffissaavoq. Nukiit tamaasa imminut tunniulluni sulinikkut. Taamaattumik sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiat pingajussaanik ullumikkut ataatsimeersuarnerani siuttutut qinigaasussat qamannga piumaffigissavakka tunniusimallutik inuiaqatigiillu ingerlanneqarneranut malinnaallutik suleqqorlugit. Kattuffinnguaq SQAPK mikisunnguuvoq. Taamaakkaluartorlu inuiaqatigiinni suli suliassaqaqaaq. Siulittaasussatut sassartoq ataasiinnaasoq SQAPK-mit akuerineqartoq aamma IQPP-mit Ilulissani qaleranniat piniartullu peqatigiiffianni innersuullugu nalunaarutigisimasaa tassaavoq. Jens Reimerimut innersuussinini kattuffimmut nalunaarutiginikuuaa. Taamaalilluni siulittaasutut qinigassanngortinnera ilaasortat sinnerlugit peqatigiiffittut akuersissutigalugu. Jensi, pilluarit siulittaasunngornermi. Qujanaq. Sinerissamut qanittumi aalisartut piniartullu kattuffiat Nuummi immikkoortortaqalerpoq siorna februaarimi aallartittumik neqitamik atserneqarluni. Taanna aalisartunit avannaanit nuussimasuunerusunik qulit missaannik ilaasortaqarpoq. Siulittaasuuvoq Uummannameersoq Ilatsiaq Knudsen Markussen peqatigiiffitsik iluaqutigalugu ima oqaatigaa. Aalisarnermut anguniakkatsinnut iluaqutigiinnaanngitsut misigivugut. Aatsaat massakkut ataatsimeersuarnermi peqataavugut, kiinnaat aatsaat naapillerpagut kattuffimmit aqutsisuusut. Taava isumalluarneq suli massakkumut atorparput. Neqitap avannaaniissuunerusunik ilaasortallip pisariaqartinneqalersimanera ima oqaatigaa. Kattuffiup aappaani ilaasortaanitsinni, taava peqatigiiffiup aappaani ilaasortaanitsinni anguniakkagut anguniartaraluarlutigit annerusumik iliuuseqartoqarneq ajormat periarfissarsiulersimavoq nutaamik kattuffiup aappaani ilaasortanngortut peqatigiiffimmik allamik pilersitsissalluta. Massakkummi suna angusaqarsimavisi massakkumut? Massakkumut angusaqangaatsiarpugut Nuummi ulluinnarni atukkatsinni aalisarnikkut iluaqutigisatsinnik. Soorlu suna? Aalisarnermi ulluinnarni avissaartuunnerit peqatigiiffiup iluani qimakkusutagut qimassimavugut, taavalu peqatigiiffiup aappaa naapeqatigiiffigisinnaanngisarput ilaasortaaffinngaallaratsigu ataatsimiinnermi naapeqatigisinnaalersimalluni. Aalisarnissinni arlaannik iluaqutaava? Aalisarnitsinni nukissagut, aalisarnermut atugassagut, tassungaannaq atorsinnaalersimavugut taassuma kingorna. Ilulissat timersortarfissuanni U18-nivissat nunatsinni pissartanngunniunnerat arfininngorneq aamma sapaat ingerlanneqareersoq nalunaaqutaq tallimanut bronzennanniunneq ingerlanneqarpoq. Tassani unammipput UB-68 Uummannammeersut GSS Nuummeersullu. Nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqa pissartanngunniutivinneq ingerlanneqarpoq, tassanilu unammipput I-69 Ilulissaninngaanniit aammalu IT-79 Nuummiit. Pissanganartumik immikkoortoq siulleq naligiiffioreersoq I-69-iuttua Nivi Lange orluarsivoq unamminerullu sinnera ilaasinnaajunnaarluni. Arsaannerup immikkoortuata aappaani IT-79 Uline Christiansen isertitseqqaarpoq. I-69 isertitatuaa Nuunu Maria Lukassenip isertippaa. IT-79 Arnarissaq Møller marlunnik isertitsivoq. Målilu kingulleq isertinneqarpoq, Vaja Simonsenimik isertinneqarpoq, taamaalilluni IT-79 pissartanngorpoq 4-1-imik I-69 ajugaaffigalugu. Ukiup iligiivitut uku toqqarneqarput. Målimiittutut Pikki Christiansen, IT-79. Arsartutut uku toqqarneqarput Rashid Kleist Berthelsen, GSS, Nivi Lange, I-69, Vaja Simonsen, IT-79, Mala Mikaelsen, IT-79. Ukioq mannalu teknikeritut årets fighteritut Evita Grønvold, UB-68 toqqarneqarluni. Ukioq mannalu teknikeritut qinerneqarpoq årets spilleritullu Asi Kleist Berthelsen, GSS, taanna oqaatigisinnaavarput isikkaniliinnarnik ukioqarpoq. Taakku tamaasa pilluaqquagut. Sinerissami isiginnaarluarisi. Assigiinngitsunik marlunnik isiginnaagassaqarpusi. Arfininngornermi sapaatiummallu maani Qaqortumi Kujataani takornarialerinermi soqutigisallit takornarialerisullu Kujataata nittarsaanissaanut ilisarnaatissaanik isumasioqatigiipput. Taava aamma ataasinngormat QSIP sinniisoq ukiuni 70-inngortorsiormat nalliuttorsiorluni. Tassani aamma malinnaasimavagut taannalu aamma isiginnaarsinnaavarsi. Isiginnaarluarisi. Kujataani takornarialerisut Visit Greenland suleqatigalugu assigiiaarnerusumik Kujataata avammut ilisarnaasersornissaa pillugu sapaatip akunnerata naanerani maani Qaqortumi isumasioqatigiipput. Tassa maannakkut branding workshopperpugut. Nassaariniarsarissallugu Kujataata inuit suut ilisarnaatigivaat, nunatta Kujataani nunap suut ilisarnaatigivaa, suna kulturerivarput, ineeriaatsit, inuit qanoq itsip ilaa immitsinnut qanoq isigineqarusuppugut. Tassa taanna isigineqaatissarput nassaariniarsarivarput. Taava uani takusinnaavarput tunuatungaani isumassarparujorujorujussuit saqqummiussornikuupput. Amerlasoorujorujorujussuupput. Taakkunanngaanniit qinersiumaarpugut, ikiliartuaartissavarput. Taava naggataatigut nassaarissavarput Kujataani imatut isigineqarusuppugut. Aamma taanna assiliaq avammut taamatut nittarsaakkusupparput. Her til lige at dele jer op, sådan så at ullut taakku ippassaq aallartikkatta ullumilu ingerlalluta assorujussuaq isumassatsinnut tuniorarneqarpugut. Massakkut tassa ataatsimuulluta gruppikkaalerpugut. Taava Kujataata ilisarnaatissavia sunaanersoq tassa nassaariniarsarisoq. Ilimagivit ilisarnaatitaarpat iluaqutaassasoq? Ilimagilluinnarpara taamaattoqassasoq. Taamatut taava aamma ersarinnerusumik immaqa nunatta sinneraninngaanniit ilisarnaatit taakkua assigiinngitsunik aamma iluaqutaasinnaassaaq. Inummut tunnganerisik tallimat oqaatsit uanngaanniit tigusinnaavarsi immaqaluunniit tulluarsorisasi allanngortissinnaavarsi oqaaseqatigiinngortillugit. Tallimat pingaarnerpaasisat isumaqatigiiffissi soorlu ila ammasiineq. Taava nassuiasoorsuaq soorlu taanna qinerpisii. Allanut paasinartunngortissinnaallugu soorlu taannarpiaq qinersimanerlugu. Taava tallimat tassani tunngasut qinissavarsi. Aamma nunamut aamma tunngassuteqartoq sumiiffik assigiinngitsut aamma tallimat pingaarnersaat qinissavarsi. Taava aamma arlaat sammisassat assigiinngitsut aamma tallimat qinerlugit. Taava tamarmik tallimaasissaassapput nassuiaat itisilerlugit nassuerlugit sooq taanna qinersimanersoq pingaarnersaat tallimat. Isumaqatigiinniartariaqassuusi taava ima oqaaseqatigiinngortinniarlugu nassuiarlugu taakku. Ila maannakkut imatut suleriaaseqarpugut takornariaqarnerup iluani. Uanga allaaserisarpakka Kujataa imatut isigeqqullugu. Uanga allaaserisarpakka Qaqortoq imatut isigeqqullugu. Nanortalimmi takornarialerisup allaaserisarpaa Kujataa ima isigeqqullugu. Narsaminngaanniit allaaserineqartarpoq Kujataa ima isigeqqullugu. Tamaavik assigiinngitsunik ilisarnaatilersueriaaseqarpugut. Kujataa sunaasoruna. Taava kisianni uuma siunertarivaa taakkua allaaserinneriaasigut imminut eqikkarlugit. Ila Kujataa piffissaq ataasiinnaannginnami. Aammalu immitsinnut kisianni ungasorujussuarnata, kisianni kulturip ineriaaserput allaarujorujorujussuullutik. Piniartuunerit, aalisartuunerit, savaateqarfiinerit, ila nunaateqarfiinerit, sunarparujorujussuit kattussuunikuugamik maani, pisoorsuuvugut assut. Taava pilerinaqutaa una siunissami ila ilisarnaatit taakkua avammut nittarsaasinnaanngussagatsigit isumaqatigiinnerilluta. Piffimminngaanniit piffimmut tamarmik assigiinngitsunik soorlu periaaseqaratta. Soorlu assersuutigalugu Qaqortumi Qaqortormiusut ineriaaseqarpugut. Nikillatsiaritta allippaat aamma immikkut. Nanortalimmut ammassivikkut nunaqarfeeqatsinni. Tamarmik immikkuullarissuteqarput soorlu. Tassiinnartaatuunaalliini ilisimasaat soorlu aperigitsigit qanga immaqa oqaluttuanilluunniit saqqummiilaarsinnaallutik soorlu. Tamakku ussassarititut aamma annikitsunnguit saqqummertalerpata ila apeqqutigineqarsinnaapput takornarissaninngaanniit. Taava uku nunaqavissi ilisimasaqarluarlutik akisinnaanerat aamma. Soorlu immitsinnut ilisarinerulerutta taava takornariaqarneq suli pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaalissaaq taavalu aningaasarsiornikkut aamma kivitseqataasinnaalerusussuarluni soorlu. Maannakkut una anguniagaavoq oqaluuserisarput ilisarnaatigut assigiinngitsut. Ukua suleqatigut Visit Greenlandiminngaanneersut. Nassassavaat angerlaallugit Nuummukarlutik sulinerminni ateqqissavaat. Taava uagut peqatigalutta qanimut inerniliissatik aalajangiisoqatigiumaarpugut. Tassa immitsinnut siunnersueqatigiilluta. Taamaakkami pingaartorujussuuvoq ippassaq ullumilu ataatsimiinnermi uani oqallinnerit tamalaaninngaanniissasoq. Ataasinngormat QSIP sinniisoq 70-iliimmat persuarsiortumik nalliuttorsiualaarneqarpoq. Nalunaaqutaq 10-nut naalagiareernerup kingorna iliveqarfimmi grenseliisoqarpoq. Tassa Kalaallit Nunatsinni peqatigiiffiit, siulittaasup peqatigiiffiata siullersaat maani Qaqortumi aallartissimavoq. Tassalu Newcomb Class. Taamanikkut taanna siulittaasussatut qinerneqarsimavoq. Ualikkut sulisartut højskoliani persuarsiortumik nalliuttorsiorput, ataqqinaammik ilaasortanngortitsinerit aamma tassani pipput. Saqqummiussassara siulleq ima oqaasertaqarpoq. Peqatigiiffitsinni siulersuisut tamarmik pisisissamisoortutut ullumikkut ullorsiornitsinni illit ataqqinaammik ilaasortatut toqqassallutit. Sulisut sinniisaatut aalajaallutit, pimoorussillutik suleqatit, sulisartoqatit ajunnginnerpaamik atuaqarnissaat pillugit sullissinikuugavit ukiorpanni. Aammalu tatigisaallutit siulersuisunut qinigaasaravit aamma ukiorpaaluit atuuffigisanni. Taamaattumik ilinnut naleqquppoq maanna ilaasortaanertut taasinnaanngussaguit. Aammattaaq eqqaanngitsoorusunngilara ilaasortat nunami maani inooqataajunnaartut naggammik qaniorneqarneranni illit katinngatilisaarlutit, ataatsimoortitsillutit, inuulluaqquseqataasarnitit ilinnut ataqqinaataammata. Ilittut ittut suleqatit amerlanerusinnaagaluarput ullumikkut, taamaammat ilaatigut maqaasisarparsi. Pilluarit maanna ilaasortaaninngorputit. Inok Lars Dahl Nollu, maanga aggeqqugaluarpara. Aana ilaasortaaninngorninni uppernarsaatissaq. Oqaasik pissavigit? Oqaasik pissavigit? Tullia ima oqaasertaqarpoq. Siulersuisoq ulloq ilinnut annertuumik pigitippaat ukiorpanni siulersuisuni ilaasortassatut ilaasortanit tatigisaallutit qinigaasarnikkut ukiorpanni siulersuisooqataagavit. Isumaqarluinnarpunga piffissaq annertooq illit peqatigiiffilerinernut atortakkatit ilinnut aamma nuannersunik kinguneqartinneqartariaqartut. Maanna utoqqasaanngulerninni nuannaarlutit suliavit kingunerit takussutissartalimmik pigissallugit. Nuannaarutigisaqaarput siulersuisut ataatsimiilernerini iseriartuutaa qungujunnartunnguanik peqarlutik takkuttaravit uatsinnut qiimanermik tunisisarmat. Aammalu oqaatsit nuanniikkaluartut taamaasilluni qungujunnermik aamma naggaserneqartarnerat peqqinnartuusarmat, tassa illit inuttut ilisarnaatitit. Soorunami aamma pinngitsoorumanngilagut nuliat qutsavigissallugu ukiorpanni uinnut tapersersuiarnikkut taamak annertutigisumik maanna peqatigiiffeqarnikkut suliaqarmat uiit. Ikittuinnaagunarput arnat ilittut ittut. Oqaasissaqarnaraluartoq taamannak naatsumik oqaaseqarlunga maanna ilaasortaanertut ivertinneqarnerit nalunaarutigaara. Anton Jussiassen. Maanngarpua. Pilluarit. Ja. Oqaasii pissaviuk? Oqaasertaa pissaviuk? Ja, tassa nuannersorujussuuvoq. Taama ukiorpaalukasinni sinnisutut sulereernikuulluni taama pineqarneq. Isumaqarpunga uannut aamma qamuuna tuppallernartoq. Ilimagisimavit? Ilimagipajaarsimavara qangali. Tassami ukiorpassuit sinnisutut sulinikuugama ilisaarsimasarpassuaqarlunga. Tassa ukiut qassit ilaasortaanikuuit? Tassa katillugit nalinaqaat, tassa aamma aallartarlunga pigama. Ukiorpassuit inuusunninninngaanniit maannakkut 68-inik ukioqarpunga. Pilluarit. Qujan. Misigisaq nuannersorujussuuvoq. Pingaartumik eqqarsaatigalugu ukiorparujussuit suleqataanikuullunga. Kisianni ilimagisimanngilara taama pineqassallunga. Siulittaasup oqaaseqarnermini aamma nuliat qutsavigivaa. Ja. Tamanna aamma pissusissamisoorpoq. Taanna pissusissamisoorsoraara. Soorunami uagut ataatsimiigiartarnuinnanngikkaluarpunga immaqaluunniit peqatigiiffinni peqataanuinnanngikkaluarpunga nuliara isumaqataasimanngikkaluarpoq. Kisianni nuliama tapersersortuartarmanga aamma taanna qujaffigisaqaara. Pilluarit. Qujanarsuaq. Taamaammat taalliortorsuup Moses Olsenip taalliami ilaani imatut oqaasertaliinera: Siumut tamatta ipoqatigiitta tikiaarnerussaagut, qaa kalaallit suli ataasiusutut takutinniartigu. Siulivut maani Inuit Nunaanni ajugaasimammata taamatut uagut taakkunatut ajugaajumaarpugut.